Kalabân mèskèn tor kadhâng abâ' nèka enga' ka Allah. Banyak manusia yang sukses ketika diuji dengan susah melarat, tapè bânnya' orèng gagal ketika èuji kalabân soghi, para rabu. Mangkana sampèyan jhâ' ton-ghetton, katola orèng soghi-soghi belum tentu nikmat. Dhâbuna Allah, "Falamma nasu ma dzukkiru bihi fatahna 'alaihim abwaba kulli syai' hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtah, akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun." "Falamma nasu ma dzukkiru bihi fatahna 'alaihim abwaba kulli syai'." Manossa nèka tor kadhâng sajân loppa ka Allah, bhâjâng ta' èkalako, ngajhi ta' toman ngajhi, la ta' toman adzikkir, ta' toman lako bhâghus. "Fatahna 'alaihim abwaba kulli syai'." Bi' Allah sajân èpaghâmpang urusanna, sajân ama'siyat, sajân ghâmpang, sajân alako dhusa, sajân èberri'in dhunnya èpabânnya'. Tèngghu orèng-orèng sè ahli ma'siyat, romana rajâ, mobilla rajâ, tokona rajâ, ghudhângnga rajâ, binèna. Hah? Iyâ, ngoca' apana, deh? Ètèmbhâng ngoca' dun-budunna rajâ, ta' ngoca' binèna rajâ. Walau makan sederhana, ikan asin sambel lalap. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga, serta istri punya tiga. Itu sehat atas bawah. Cihuy. Ngalè, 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 ngalè tenggheng. Tenggheng èkalè, èkalè tenggheng, èkakan bân gherreng, èka. Ini kan rè'-kèrè' kok soro nyanyi, nyanyi deh ya. Ya, bulân ghântheng nyengghu ghendheng ara pirang dina. Hah? Kaulâ nèka berangkat ghellâ' pagi para rabu, jam 7.30 sudah berangkat. Pengajian pertama tadi di daerah Pasean, Pamekasan. Ba'da dhuhur pindah Sokobânah Utara, ba'da asar Sokobânah Dâjâ. Dâri Sokobânah langsung ka kanto. Dâri kanto pindah ka Talango. Dâri Talango molè dâpa' ka roma kol 3. Sobbhu ngèmamin, ngajhâr è compo', pas nemmonè tamoy. Marè nèka, mangkat polè. Abâli ka roma, ghu' malem polè. Torè pèkkèr, bilâ tang ana' sè andi' alè' mon dâjâ tok. Sobbhuna kè, sobbhuna kè, ko. Lè kabâlâ sobbhuna marè ngèmami langsung ngajhâr, marè ngajhâr, ècandhek bi' tamoy. Marè dhiyâ mangkat polè. Tapè dhigghâl, mandhâr nèka ètarèma'a ghâbây parjuwangan untuk nekkanè hajhâddhâ ommat Nabbhi Muhammad nèka. Bânnè kèng ta' lesso-lesso, bânnè kèng ta' paya-paya. Kèng kalabân nekkanè hajhâddhâ ommat Nabbhi Muhammad nèka mandhâr hajhât kaulâ bi' Allah budiyân è akhèrat èpaghâmpanga. Cè' lebur, ponapa polè pas sè ngajhi ngat semangat nga' mandhing nèka. Bâkto maghrib hadir, nè'-binè'an neng-enneng dâ'-adâ' kabbhi. Dâpa', langsung jur-ngonjur dâ'. Cè' lebur ngajhi dinna' nè. Allah, akè' to'ot, dhâddhi mon sè lakè' nyangghu dâ' to'ot bi' kakè dâ' iyâ. Nyangghu karo nè'-binè' sè andi' to'ot. Huh, cè' mon pangajiân ta' è dimma nè'-binè' dâ' iyâ, Ka'. Neng dâ'-adâ' langsung dâ' iyâ, rè. Dâ' kasakè'na bâkto sakarat, ta' kèra bâdâ orèng sè kowat. wafat. Mayyit acerrèng mata mancella', dhâri santa'na malaèkat sè ngala', dhâri kajâna malaèkat sè nyenta'. Rabbal, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Jhâ' sampè' kasèp nyo'on sapora, pong-pong ghi' nyabâ lancar jhâlânna. Bilâ nyabâ cakka' ghân lè'èrra, kasta bân tobhât adâ' ghunana. Nyo'on sapora lo' ètarèma. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Anèng mon sakè' mè' ta' aghâlubuk mayyit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir. Ajunan sè molja Kiai Haji Taufikur Rahman, dâ' ka salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat saagung-agungngèpon. Ajunan sè molja Kiai Haji Miftahus Surur, jhughân bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Misra, jhughân bhâdhân kaulâ ta'ati. Bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru, Nyo'on sapora, dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim hormat bhâdhân kaulâ pribadi dâ' sadhâjâ para kiyaè, para ghuru sè hadir è kasempatan malem mangkèn. Shahibul manzil wa shahibud da'wah, sè molja ajunan Kiai Haji Syamsul Arifin beserta seluruh jajaran majelis keluargaèpon. Jhughân ta' kalèp Jam'iyah Sholawat SNJ. Oh, Sabilun Najah. Sè molaè ghellâ' ampon mimpin pamaosan sholawat bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan malem samangkèn, kaulâ bân ajunan sareng Allah èkasokanè apolong alèngghi asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Moghâ mandhâr sadhâjâ sè rabu malem mangkèn sareng Allah terros èparèngè kasèhadhân. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan èparèngè istiqomah è dâlem alaksana'aghi ibadah dâ' ajunan Allah. Amin. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' sè molja Ghustè Kanjeng Nabbhi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan bhâkal tekka hajhât è dhunnya, tekka hajhât è akhèrat. Kalabân shalawat ka'dinto, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' kapanassa apoy naraka. Kalabân shalawat ka'dinto, kaulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâ bi ghairi hisab. Amin, Allahumma amin. Apa-napa para rabu, dân kaulâ bân ajunan mè' jâ-ngajâ sabbhân taon abâdâ'aghi acara maulid. Maulid nèka è man-ka'dimman èbâdâ'aghi, è mosolla èbâdâ'aghi, è masjid èbâdâ'aghi. Tiap roma bâng-sèbâng bâdâ sè amolodhân dhibi'. Aponapa mè' parlo jâ-ngajâ para rabu? Tojjhuwânna sèttong, kaulâ bân ajunan kalabân molodhân nèka mandhâr dhâddhiyâ orèng salamet dhunnya akhèrat. Nèka tojjhuwân. Kaulâ bân ajunan sè ènyamaè orèng tekka hajhât samporna nèka ta' èokor dâri dhunnya. Aponapa sabâb? Karna mon dhunnya ka'dinto dhâddhi okoran tekka hajhât, maka tidak ada ceritanya harta karun. Onèng harta karun? Nemmo dimma kakè? Hah? Oh, nèko TV. Oh, dhâddhi pan TV-na matè, harta karunna tadâ'. Alhamdulillah. Iyâ, banyak-banyaklah bermimpi, karena bermimpi itu gratis. Bi' kaulâ nyangko kèng nemmo emmas sampèyan. Kalau harta membawa kepada sebuah kejayaan, tidak ada ceritanya harta karun. Kenapa? Harta karun itu adalah harta yang ditenggelamkan oleh Allah. Siapa pemiliknya? Qarun. Siapa Qarun itu? Ada yang menyatakan bahwa Qarun itu adalah sepupunya Nabi Musa. Bâdâ sè adhâbuwâghi Qarun nèka sapopona Nabi. Qarun nèka malarat sara. Qarun nèka mèskèn luar biasa. Qarun ka'dinto ta' andi' ponapa. Ali-bâliyân ka Nabi Musa, "Nabi Musa, sampèyan kan rasul. Torè napa mènta'aghi ka Allah? Dân kaulâ nèka mèskèn. Dân kaulâ dâ' remma sè ibâdâ'â mon malarat nga' nèka jhâ' rèngan kèr-pèkkèran. Kaulâ kèr-pèkkèran sè èkabelliyâ jhuko', kèr-pèkkèran sè èdhâ'ârâ. Mon soghi kaulâ kan juntrong tinggal ibâdâ ka Allah. Ca'èpon Nabbhi Mosa, "Kakè dhâggi' kapan soghi, kakè pas ta' mampu." Bâ ma' ta' mampuwâ, jhâ' mèskèn bhâi kaulâ mampu, napa-napa polè soghi. Malarat kaulâ nèka bisa, napa-napa polè nyaman, pa' ta' bisa. Jhâ' rèngan ta' nyaman bhâi kaulâ bisa. Akhèrra Nabbhi Mosa nyo'on ka Allah, sareng Allah pas èparèngè cara aghâbây emmas para rabu. Akhèrra Korun nèka pas èpakon nyarè maddhu, sè maddhu ka'dinto ècampor bân sèttong rebbhâ, sè rebbhâ nèka bânnè rebbhâ kanto. Karna mon pas maddhu ècampor bân rebbhâ kanto dhâddhi emmas, maghi sampèyan ta' kèra alako. Ada, ini rebbhânya rebbhâ khusus. Jhâ' norom pentong bi' ko' marèna. Saamponna ècampor kasokanna Allah, ghu ta' pas dhâddhi emmas ongghu para rabu. Saamponna dhâddhi emmas, sibuk Korun nèka akhèrra pas aghâbây emmas, aghâbây emmas, aghâbây emmas. Sampè' Korun nèka wa nabit soghi luar biasa. Karna emmas bisa aghâbây dhibi'. Akhèrra obâng nèka tinggal makalowar emmas terro obâng bârâmpa'a, terro napa'a saos. Akhèrra Korun nèka tekka hajhât. Sampè' è Qur'an èdhâbuwâghi, "Innahu ladzu hazzin azim." Saongghuna Korun nèka orèng sè andi' bâgiyân sè cè' rajâna. Dhunnyana bânnya'. Tapè dhâlem kabâdâ'ân bânnya', bânnya', bânnya' ètorot. Loppa ka Allah, loppa ka Allah. Pas kapan bânnya', pas ombâr panyakèt cerrè'. Sajân bânnya', sajân èman Korun, sajân bânnya', sajân èman ka dhunnyana. Kaulâ tanya'a, sampèyan mon sajân soghi, sajân lambâ' napa sajân cerrè'? Nah, nèka para' padâ'â bân sè ghi' bhuru. Orèng nèka sajân soghi, sajân cerrè', ma' onèng, padâ. Ta' parcajâ? Mayu. Empèyan mèskèn, andi' obâng 2.000-an, 5.000-an, 2.000-an, 5.000-an. Jhâ' la rèng mèskèn. Lèbât è embong kanto nèka. È embong bâdâ mal-amal. Ontallaghi pola bâdâ karèna bâlânjhâ untuk pembangunan masjid, karena masjid sangat butuh. Empèyan mèskèn, obângnga 2.000, 5.000. Kaulâ atanya'a, masang napa ta' masang? Masang, jhâ' rèngan ghi' malarat. Bi' Allah pas èpasoghi ollè sataon aghi' soghi. Pèssèna iyâ sèketan satosan, sèketan satosan. Jhâ' la soghi. Lèbât polè è embong, ngèrèng ontallaghi pola bâdâ sampèyan rè-karèna obâng untuk amal pembangunan masjid. Kaulâ atanya'a, masang napa ta' masang? Napa? Masang. Ta' masang. Padâ bân kaulâ. Dhâddhi jân soghi manossa nèka bânnè sajân lambâ' tapè sajân lambâ' orèng mandhing, mandhing kanto ghi. Lambâ' orèng mandhing nèka ghi' malarat, karna malarat lambâ' nèka para rabu, roma ghi' ta' ghântheng, lambâ' ghi' laèp, ponapa nèka rang kakorangan. Mon bâdâ dhâ'ârân lebbi ta' èabi' lambâ' ècèr-cèr ka tatangghâ, nasè' ta' èabi' èbâghi ka jhubârâ'. Tettel bâjjhi ta' èabi' èbâghi ka jhâlâu', jhuko' ta' èdhâ'âr èbâghi ka jhârâjâ, lambâ' ghi' malarat. Kapan abit soghi, kapan soghi, alhamdulillah, kowat mellè kulkas. Ca'ghellâ', ca'ghellâ'. Kodhuna jân soghi kan sajân lambâ', jhâ' la ghi' malarat bhâi aberri' napa-napa polè sajân, kapan bâdâ kulkas, bâdâ tettel ta' èabi' èbâghi ka jhâlâu'. Abuno' jhâbârno', nyono'. Napa-napa polè tettel bâjjhi, nasè' nèka è kulkas mangkèn, yu. Nasè', bhender. Oh, berarti rèng dinna' ongghu rèya. Berarti bânnè kabhâr burung kok berarti. Oh, nasè' è kulkas, mon sè nyama tettel bâjjhi kocor kadhung maso' kulkas, haram dâgâ ajânggu'ân. Abulu. Ta' kalowar sakalè. Nèka nyamana sajân soghi, nèka sajân. Sampèyan ghi' malarat, karna ghi' malarat coma ngobu ajâm, jhâ' rèng malarat, andi' ajâm 10. Andi' ajâm 10 para rabu, kèyaè imtihanan korang jhuko'. Kèyaè pas mènta, mara mènta'a ajâm bâjhi tello'. Èbâghi napa ta' èbâghi? Èbâghi, jhâ' la ghi' malarat ajâm tello'. Taon dâteng èpasoghi, ghu ta' pas andi' sapè 10. Kan lajân cè' sogina jhâ' mangkèn andi' ajâm 10, taon dâteng andi' sapè 10. Kan lajân cè' sogina ghi. Ketika ghi' malarat, ajâmma tello' èpènta bi' kèyaè untuk sombhângan imtihanan, èberri' kan? Soghi andi' sapè èpènta duwâ', lo'-tello' duwâ' sapèna. Èbâghi. Èbâghi. Alhamdulillah, kompak kabbhi. Padahal lo' arembhughân, mè' jawabanna padâ ta' èbâghi. Artèna napa? Sè hadir rè cerrè' kabbhi. Hah? Iyâ, nama kan jân soghi, Bu'. Loh. Arghâna sampèyan andi' ajâm 10, pèssè andi' nèng sajuta. Sè andi' sapè 10, pèssèna 2 miliar. Kan pagghun rajâ'ân ajâm nilai mon èkalkulasi nèka. Tapè manossa nèka tobi'atta sajân soghi, bânnè sajân lambâ', sajân. Sajân lambâ'. Sè dhâbu sajân lambâ'. Pas nèka tanangnga, sè ngoca' jân lambâ'. Angka' tanangnga sè ngoca' sajân lambâ'. Sè ngoca' jân soghi sajân lambâ', angka' tanangnga. Bukka' tassa terro tao essèna pèssèna, ko'. Ha, èpakabâbâ tanangnga. Oh, jhâ' kal-akal ko' bânnè rèng bhughâng, Bu'. Mon sè ngoca' jân soghi jân lambâ' terro tao pèssèna ghulâ. Mon sampèyan obângnga 200, 5.000, pas 200 sè èbâghi, 5.000-na sè èsabâ', berarti jân lambâ'. Mara bâghi ka masjid bi' ko'. Mara. Mara, sè ngoca' jân soghi jân lambâ' pakalowar tanangnga. Alhamdulillah, kercet kabbhi. Ta' bisa, manossa nèka sèpat alami nèka, jân soghi pagghun sajân, jân soghi sajân, empèyan andi' mobil, jhâ' laghi' malarat, mobilla ghâlânon bâ' jhubâ', andi' L300 bâ' jhubâ'. Jhâ' rèng malarat mampuna coma mellè L300, tatangghâ bhuto. Entara ka roma sakè', bâdâ sakè', ngènjhâm mobilla sampèyan, èbâghi napa ta' èbâghi? Èbâghi. Taon dâteng soghi bisa mellè Alphard. Tatangghâ rembi'â. Èbâghi ngènjhâm Alphard-dâ? La wis padâ jawabanna rè. Tabis, manossa nèka jân soghi jân cerrè'. Lah, Korun nèka sanèka, jân soghi bânnè sajân lambâ', tapè jân èman, sajân èman, sajân èman. Akhèrra Korun nèka èpatakellem ka tana, akhèrra sampè' mangkèn ketika bâdâ dhunnya mangghi è dâlem tana, dikenal dengan istilah harta Karun. Kenapa kok harta Karun? Karena harta yang ditenggelamkan oleh Allah ke dalam tanah itu adalah Korun. Korun itu digeluduk. Ègeluduk apa bahasa Indonesiana? Nah, digeluduk. Hah? Nyellem. Apa mè' nyellem, Bu'? La haula wala quwwata illa billah. Mantar ka nyellem sampèyan. Dikenyot. Arè ta' bisa pamolè kadâ' rè. Molè, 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 molè. Dikenyot. Nèka pamolè kadâ' ghi. Molè. Sèttong. Rèng nyellem la è ghighi, pantar dikenyot, kok. Ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâghi entar nèka. Wah, dikenyot. Itu pada masa Nabi Musa. Ternyata dhunnya nèka sajân bânnya' bânnè sajân masalamet. Justru sajân macalaka mon ta' sesuai kalabân aturanna Ghustè. Di zaman Nabi Muhammad ada seorang sahabat namanya Sa'labah. Sa'labah nèka malarat. Sa'labah nèka para rabu mon adhikkèran nèka lo' toman abit. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Nabi Muhammad adhikkèran. Sa'labah nèka kalowar molè. Sè laèn adhikkèran, "Allahumma antas salam." Sa'labah, "Allahumma lantas jalan." His polè, ngoca' his polè. Bi' Nabi Muhammad èparèksanè, "Sa'labah, kakè jiyâ mè' enga' rèng monafik. Marè bhâjâng ta' adhikkèran langsung molè." Èjâwâb sareng Sa'labah, "Sapora, ya Rasulullah, dân ghulâ nèka sakèng dhâri malaratta, kalambhi sè èangghuy abhâjâng nèka ghulâ ten-ghânten bân nè'-binè' è compo'." Dhâddhi, mon ghulâ nèka dhikèran Nabbhi nèka ka'dinto, binè ghulâ ta' nyapo awwal bâkto. Karna kalambhi ghulâ sè onto' èghâbây abhâjâng nèka ghântènan bân binè ghulâ nèka. Coma andi' kalambhi sèttong. Dhâddhi, mon ghulâ mangkat abhâjâng, binè ghulâ ta' bisa abhâjâng è roma, adhânte' kalambhi sè èangghuy nèka. Dhâddhi, mon ghulâ nèka terro, mon binè ghulâ terro abhâjâng, ghi' adhânte' ghulâ abhâjâng. Mangkana ghulâ dhuli molè. Sementara sa'labâ nèka dâri masjid jhâu, Ka'. Bânnè nga' mangkèn pas semma' ka masjid bâdâ sepèda. Sahabat nèka jhâu lambâ'. Mangkana ajunan jhâ' ghetton. Mon bâdâ keterangan neng kètab Rahmatul Ummah, bahwa mon bâdâ tellasan teppa' ka arè Jum'at, ka'dinto bâdâ pendapat sè adhâbuwâghi bahwa Jum'at gugur ketika tellasan teppa' arè Jum'at. Jelas, jelas, ghi? Ada, coba sampèyan tèngghu neng Mizanul Kubra di syarahnya atau neng Rahmatul Ummah, salah satunya Al-Imam Atha yang berpendapat bahwa ketika tellasan teppa' ka arè Jum'at, Jum'at ka'dinto gugur. Bân ka'dinto berdasarkan dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "In syi'ta fasalli." Mon kakè kasokan bhâjâng Jum'at, ya abhâjâng, ta' kasokan ta' ponapa. Anapa mè' bisa mon tellasan teppa' ka arè Jum'at, Jum'at gugur? Nèka tidak terjadi mangkèn, nèka terjadi è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi. Sahabat nèka masjid jhâu. Dhâddhi mangkat ka masjid untuk abhâjâng tellas nèka mangkat tengnga malem. Dâpa' ka masjid abhâjâng tellas, molè pokol 7, dâpa' ka roma nèka kol 10 karna jhâu. Dhâddhi mon pokol 10 dâpa' ka roma ghi' abâliyâ polè ka masjid untuk abhâjâng Jum'at nèka ta' nyapo. Akhèrra bi' Nabi Muhammad, ya sè kasokan abhâjâng Jum'at ta' osa molè, adhânte' Jum'at. Sè ta' kasokan ya molè, berarti ta' osa abhâjâng Jum'at karna bâktona jhâu. Nèka terjadi di zaman Nabi Muhammad. Mon mangkèn ta' bisa. Mangkana ulama nèka untuk As-Syafi'iyah, ketika ada pendapat, mon tellasan teppa' ka arè Jum'at, Jum'at gugur, itu tidak semua tempat dan kondisi itu terjadi pada zaman Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan, neng pendapat neng Mizanul Kubra nèka bânnè karo Jum'at, bâdâ sè adhâbuwâghi maghi asar nèka, bah, bisa gugur para rabu. Artinya bisa èjhâma' langsung. Nèka terjadi gara-gara mangkat ka masjid nèka jhâu. Sanèka sa'labâ. Sa'labâ nèka ka masjid nèka jhâu, mon sampè' ta' dhuli molè. Binè dhâggi' tako' ta' nyapo' bhâjâng, lebbi bhâjâng maghrib. Dhâddhi dhuli molè ta' adhikèran, karna sè èangghuy abhâjâng kalambhi nèka sèttong ten-ghânten. Malarat sa'labâ. Mènta dâ' ka Nabi Muhammad, "Èngghi ghulâ cè' malaradhâ, Kanjeng Nabi. Pola du'aaghi ka Allah, sampèyan kan mandhi. Du'aaghi napa ghulâ dhâr soghiyâ?" Ca'èpon Nabi Muhammad, "Pola jhâ' mènta soghi, tako' kakè ta' kowat." "Oh, èngghi, palèman sa'labâ." Kalagghuna, "Ghulâ mèkkèr macem ango' soghiyâ, Kanjeng Nabi, mon pas bhâjâng sanèka ten-ghânten kalambhi nèka." Coba pèkkèr polè sa'labâ, kakè dhâggi' mon soghi tako' ta' kowat, palèman polè sa'labâ. Tello kalèna ngadhep polè, "Enten napa soghi, Kanjeng Nabi? Jhâ' ghulâ malarat bhâi bhâjâng sanèka ngastètè. Masa' sajân soghi jân èberri'i bi' Allah ghulâ pas jân ta' ngastètèya? Ghulâ jân ngastètè." Akhèrra Nabi Muhammad anyo'on ka Allah, "Allahummarzuq Sa'labah." Ya Allah, parèngè rejhekkè Sa'labah. Allah aparèng wahyu dâ' ka Nabi Muhammad, ma'lè Sa'labah nèka èparèngè embi' para rabu. Akhèrra Sa'labah nèka bi' Nabi Muhammad èparèngè embi', embi'ing binè' kasokanna Allah, embi' sè binè' nèka. Saamponna dâpa' kon Sa'labah langsung ngandung. Ngandung, rembi', andi' ana', embi' nèka langsung rembi' empa'. Rajâ-rajâ sè empa' nèka pas ngandung polè, rembi' empa', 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 empa' kalè empa'. Berapa? Sè 16 nèka ngandung polè sadhâjâ, sampè' Sa'labah nèka embi' bânnya' dâri embi' sèttong nèka. Juwâl Sa'labah, akhèrra romana bisa ghântheng, kalambhi nèka bânnè coma andi' sèttong, andi' bânnya'. Saamponna embi' bânnya', akhèrra Sa'labah nèka ta' nyapo' berjamaah. Dâmma Sa'labah? Anu, ghi' ngowan embi', Kanjeng Nabi. Nyarè rebbhâ ghellâ' temmo bârâ' ghunong rowa bi' ghulâ. Bi' ghulâ tanya'aghi sè bhâjângnga, ghi' mangkata ngarè' polè, polana ghi' ollè ngarè' nèng 10 kalè koca'na. Ta' cokop kambing, bâli polè. Dhâddhi dâ'-adâ'eng Sa'labah nèka molaè ta' nyapo' aberjamaah. Abit-abit Sa'labah nèka para rabu bânnè karo ta' aberjamaah. Jum'addhâ èlang, la ta' ajum'at kèya. Sè dâ'-adâ'eng karo Jum'at tèttho' ka masjid berjamaah la ta' entar, akhèrra karè Jum'at. Jum'at panabit la ta' entar kèya ka masjid. Dâmma Sa'labah? Abu, embi'ing jân bânnya', Kanjeng Nabi. Nèka mangkèn nèka ngarè' rebbhâ nèka nyarè pakan man ka' kemman, dâgghâ dâpa' ka Tennonan, dâgghâ dâpa' Kalianget. Oh, jhâu Sa'labah nèka mangkèn. Karna tempat sekitar la marè èarè' kabbhi ghemmet. Mon sampè' dâpa' ka Bhângkalan, tok-tok cèthak ka Sa'labah bi' Kholil Yasin. Sa'labah akhèrra coma sèng sataon sakalèyan entar ka masjid, kan jhâu nèka. Mon embi' kan ta' nèng tompa'. Dhâddhi coma sataon sakalèyan entar tellasan tèttho'. Panabit makè tellasan, ta' nottodhi sa'labâ, ta' abhâjâng tellas sa'labâ. Wuh, ngowa nembi' mangkèn la dâpa' ka Mekkasân sè ngarè' Kanjeng Nabi. Dhâddhi la ta' nottodhi sa'labâ mangkèn. Nèka embi'na sajân bânnya', palakona sajân bânnya', bi' sè ngurusi embi' kandhâng bhârâng nèka la ta' mampu sa'labâ mangkèn. Oh, berarti sa'labâ la cè' soghina, alhamdulillah. Akhèrra, pas Nabi Muhammad makèrèm utusan dâ' ka sa'labâ untuk mènta zakat para rabu. Untuk mènta zakatta embi' sè bânnya' untuk èbâghi ka orèng fakèr. Kabâlâ ka sa'labâ, yâ, embi'na sè bânnya' jâ soro zakati. Pola sa'labâ ghi' ta' bisa abhâjâng, yâ jhâ' makanè hèwan padâ wajib. Sè pentèng la abhâjângè bengkona. Pènta zakatta. Saamponna dâteng utusanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'labâ ta' endâ' makalowar zakat. Sapa sè mènta'a zakat, yâ? Bi' Kanjeng Nabi èpakon, "Eh, engko' bi' sè ngarè' tèghâ ta' nyapo abhâjâng berjamaah kadhârina nyèksa. Engko' embi' rè dâri sèttong sampè' bânnya' sè ngobur rè malarat adâ' rèng nolongè. Kapan bânnya' sè tèpa ro-moro langsung bâdâ mènta, man-manyaman ro-moro mènta ta' tao malarat, jhâ' engko' sè ngarè' èkadhibi'i. Engko' sè ngarè' tèghâ dâpa' ka Topotè, tèghâ dâpa' ka Jerruwan, tèghâ dâpa' ka Tang-Bâtang. Adâ' rèng nolongè sahabat, jâ. Kapan bânnya' sapè pas tinggal nolongennan, tinggal ngala'a zakat. Enjâ' ta' èberri'." Akhèrra para rabu, sa'labâ ta' aberri' zakat sampè' Nabi Muhammad wafat, sa'labâ nèka ta' aberri' zakat. È bâktona Sayyidina Umar ka'dinto dhâddhi pamimpin Khulafaur Rasyidin, sa'labâ nèka sadar jhâ' abâ'na ka'dinto kalèro. Akhèrra azakat dâ' ka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ta' endâ' ka zakat embi'na sa'labâ. Polana ghi' zamanna Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ta' narèma zakatta sa'labâ. Sayyidina Umar ta' kasokan. Sa'labâ ka'dinto para rabu tercatat orèng soghi tapè calaka. Sa'labâ ka'dinto sampè' zamanna Sayyidina Umar ta' ètarèma zakatta. Sayyidina Umar ta' bângal sè ngala'a zakatta sa'labâ. Polana molaè ghi' zamanna Kanjeng Nabi adâ' zakat sè maso' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon soghi nèka tekka hajhât, tentu tidak akan ada cerita yang namanya Qarun. Mon soghi nèka salamet, tentu tidak akan ada sa'labâ. Tapè ternyata kenyataannya belum tentu soghi nèka dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ. Bânnya' orèng sajân soghi nèka tor kadhâng sajân loppa dâ' ajunan Allah Subhanahu. Mangkana ghulâ bân ajunan ketika èpamalarat, empèyan jhâ' kènè' atè. Karna kalabân malarat nèka sampèyan enga' etto' ka Ghustè Allah. Kapan ngakana jhuko' engko' gherrâng, ya Allah. Ya Allah. Kan? Bener. Hah? Arapa kola? Kalabân mèskèn tor kadhâng abâ' nèka enga' ka Allah. Banyak manusia yang sukses ketika diuji dengan susah melarat, tapi banyak orang gagal ketika diuji kalabân soghi, para rabu. Mangkana sampèyan jhâ' ton-ghetton, katola orèng soghi-soghi belum tentu nikmat. Dhâbuna Allah, "Falamma nasu ma dzukkiru bihi fatahna 'alaihim abwaba kulli syai' hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtah, akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun." "Falamma nasu ma dzukkiru bihi fatahna 'alaihim abwaba kulli syai'." Manossa nèka tor kadhâng sajân loppa ka Allah, bhâjâng ta' èkalako, ngajhi ta' toman ngajhi, la ta' toman adzikkir, ta' toman lako bhâghus. "Fatahna 'alaihim abwaba kulli syai'." Bi' Allah sajân èpaghâmpang urusanna, sajân ama'siyat, sajân ghâmpang, sajân alako dhusa, sajân èberri'in dhunnya èpabânnya'. Tèngghu orèng-orèng sè ahli ma'siyat, romana rajâ, mobilla rajâ, tokona rajâ, ghudhângnga rajâ, binèna. Hah? Iyâ, ngoca' apana, deh? Ètèmbhâng ngoca' dun-buduna rajâ, ta' ngoca' binèna rajâ. "Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtah." Sajân loppa ka Allah, sajân loppa. "Akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun." Nè'mat Allah bi' Allah èkala' sakalè ngadâ'. Sè asalla dâ'-adâ' sehat, bârâs, langsung èpasakè'. Bâh, ta' bisa ajhâlân. Soghi dhunnyana, kèng orèng ngalo' endâ' pa-apa. Arapa? Komplikasi. Tompes. Nèka orèng sajân soghi, sajân loppa dâ' Ghustè. Soghi, pèssèna bânnya'. tapè orèngnga ta' bisa nè'matin. Ko' sapè lo' bisa, Pak? Ora la. Ko' cellong la lo' bisa. Ada ngèdingngaghi. Lo' bisa. Hah? Roti, tè. Lo' bisa. Lo' bisa. Wala lo' bisa. Ko' sapè, tè? Iyâ, tel-ghâtel, yâ. Ayo, mana, mana, ghâtel, dinna' rè ghâtel. Dinna' ghâtel, nè. Teh pucuk, tè. Adâ' lo' èberri', yâ. Bânnè kèng conto, kèng conto. Enjâ' kèng conto, kèng conto, rowa. Ha, oh. Oh, tang jhâi, tè. Ah, iyâ, iyâ, iyâ. Rèng teh pucuk ta' adâ', nang. Marè teh pucuk ghi' buru marè berri' kèng ta' iyâ, no. Soghi, tegghu, ebbos, sè polompo, sè jâ-rajâ, sè ghi-soghi, sè nya' pèssèna ghâjâ' panyakèt. Gagal ginjal, kanker kronis, diabetes, usus buntu, kanker, tumor, rèng Manding Tèmor, enjâ' makè ta' lempo, bâdâ andi' panyakèt nyamana ngaghi' buru. Adâ', jhâ' ta' toman èparèksa'aghi. Mangkana adâ' panyakèt, dâ. Iyâ la ta' wet-ruwet. Èngghi, kan? Oh, nang-tennang makè ta' andi' pèssè, panyakèt ta' andi'. Ta' andi' panyakèt. Mon rèng Manding Tèmor, jhâ' palèng ngèpol panyakèdda karo tapegghâ. Jhâ' jantung, jhâ' paru-paru, ghu tao la tapegghâ. Abâ' èkaès bân nya' gas, dhurus, dhurus, dhurus. Alhamdulillah, matè. Bârâs, alhamdulillah, bârâs. Tèghâl makè ta' andi' dhunnya, tapè bi' Allah èberri' kanè'matan sampèyan. Nè'mat napa? Èparèngè nè'mat sehat. Sehat itu adalah nikmat yang tidak bisa ditandingi oleh apapun. Apa-napa? Orèng makè soghi kèng mon ta' andi' sehat, kakanan lo' satorassa. Nis-manis, kencing paka'. Sè ma'-lemma', kolesterol. Kacang, asam urat. Ko' sapè, darah tinggi. Ko' ajâm, tel-ghâtel. Sè èkakan, sè jhâghung bân aèng potè. Pèssèna miliaran, sè jhâghung sè èkakan. Sè hadir nèka, enjâ' ta' soghi. Kèng alhamdulillah, dâ' karèna pa-apa. Bu, apa sè lo' maso' ka ghulâ bân sampèyan? Bhender, bhender. Semuanya dihabisi. Èberri'i ko' ajâm, ètel-potel, èberri' ko' sapè, èwel-suwel, èberri' kacang, karè kolè' sè ta' èompa'. Alhamdulillah, tekka hajhât sampèyan nèka. Nèka nè'mat luar biasa èparèngè sehat. Tèghâl, orèng nèka mon sehat, makè ko' gherreng bân jhâ' taras, ghânganna ghângan moronggi, apellowan sè ngakan, ta' ènggi? Makè soghi bisa mellè ko' sapè, kèng mon bhâdhân sakè', ko' sapè nè paè' rassana. Tèghâl hat-sehat nga' empèyan nè. Walau makan sederhana, ikan asin sambel lalap. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga, serta istri punya tiga. Itu sehat atas bawah. Cihuy. Ngalè, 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 ngalè tenggheng. Tenggheng èkalè, èkalè tenggheng, èkakan bân gherreng, èka. Èrè kenrè'-kèrè' ko' soro nyanyi, nyanyi dâ' iyâ. Yâ, bulân ghântheng nyengghu ghendheng ngara pirang dina. Hah? Dhubdhâ' bârâ' èko. Enjâ', engko' dhubdhâ' dâjâ. Cermet ko' ceramah dinna' rè. Engko' teppa' ka rèng binè' apa dinna' rè. Pa' ta' nèng nemmo rèng ghântheng. Eh, emang kamu kira aku laki-laki murahan? Heh, sorry, ye. Aduh, la korang 10 mennit, ya Allah. Haho, haho, dia. Ya, aku lagi ngelli, ya, Bu. Cè' dengan Sampè' marè. Enga' tang binè kakè. Ampo ngoca' sampè' marè. Iyâ, pangajiân maksoddhâ. Ghulâ bi' binè ghulâ mon ta' dâgâ marè, èro jhâ' toron. Pangajiân. Mbok mon sèng ceramah Bhângkalan ro pamarè ghâllu, Ka'. Aduh, cè' pampenthongnga. Orèng kandhâ pangajiân. Enjâ'. Insaf, ngono. Enjâ' insaf kok. Loh, aku anak baik-baik. Enjâ'. Sala jolok èkè dâ' enna' nè. Pon. Jadi, kalau harta itu menjamin kebahagiaan, tentu tidak ada ceritanya yang namanya Korun. Kalau harta itu membawa sebuah kesejahteraan, tentu tidak akan pernah ada yang namanya Sa'labah. Lalu dengan apa keselamatan dan kebahagiaan? Apakah dengan jabatan? Kalau jabatan itu akan menjadi sebuah kejayaan, akan membawa keberuntungan, tidak ada cerita yang namanya Fir'aun laknatullah. Tidak ada cerita yang namanya Namrud laknatullah alaih. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا، حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Fir'aun nèka para rabu, sèttong bâkto nabâng Nabi Musa. Nabi Musa itu menyeberangi Sungai Nil. Dhungket bi' Nabi Musa nèka ètokollaghi dâ' ka Sungai Nil. Sungai Nil ka'dinto asèbâ' dhâddhi duwâ' para rabu. Akhèrra Nabi Musa nèka lèbât è nga'-tengnga'anna aèng. Fir'aun nabâng dhi budi. Mon ngoca' tang colo' amonyè jhârân, penthong jhuko' marèna. Yâ, coba ghellâ'. Ètabâng Nabi Musa. Sampè' Nabi Musa nèka melewati yang namanya Sungai Nil. Nabi Musa dan rombongan sudah ada di ujung, selamat. Tinggallah Fir'aun dan pasukannya masih ada di tengah Nil. Akhirnya Allah mewahyukan kepada Nabi Musa, "Pukulkan kembali tongkatmu, Musa." Ketika dipukulkan, akhirnya sungai itu menyatu kembali dan Fir'aun bersama bala tentaranya tenggelam di dasar Nil. Aup gelaup Fir'aun. Dâlem kabâdâ'ân aub-ghâlâub, nyabâ la dâ' pa' ghân-ghârungnga nèka paddhâng naraka. Ketika paddhâng naraka, Fir'aun pas ngoca', "Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin." Ya Allah, dân ghulâ èngghi parcajâ mangkèn, èngghi naraka bâdâ ongghu, ternyata nèka paddhâng naraka nè. Orèng nèka mon sakarat, naraka bân sowarghâ nèka paddhâng. Mangkana èdhâbuwâghi bi' Allah dâlem Al-Qur'an, "Wa antum hina idzin tandzurun." Manossa nèka mon la nyabâ dâ' pa' ghân-ghoro-ghoro. Nèka nèka, mon la nyabâ dâ' pa' ghân-ghoro-ghoro nèka nè. Sapa andi' ana' bâdhèsak, jâ, Ka'? Oh, Anang Suryani. Orèng nèka mon la sakaratul maut, mon la nyabâ dâ' pa' ghân-ghoro-ghoro, maka bhâkal paddhâng naraka, paddhâng sowarghâ, paddhâng. Sampèyan sadhâjâ nè, sabellum sèdhâ pastè paddhâng, mon ta' paddhâng naraka, paddhâng sowarghâ. Mangkana jhâ' ghetton sampèyan, mon bâdâ orèng matè nèka pas mèsem, pas ngoca' rèng mandhing, "Eh, mèsem, Lè', mayyidda, Lè'. Enga' orèng sè ta' matè rowa, ko'." Bâdâ-bâdâ sampo mèsem, ghi. Pas ngoca' rèng mandhing, "Mè' mèsem, koca'na dhâbu' nyabâ sakè'." Para rabu, sè mèsem kassa bânnè kèng ta' sakè'. Dhâbu' nyabâ nèka ca'èpon Kanjeng Nabi ka alfi darbatin bis saif. Padâ bân bhâdhân nèka ècacca kalabân saèbu todhi' abhârengngan. Padâ bân bhâdhân ècacca kalabân saèbu todhi' abhârengngan. Eh, jhâ' kodhu rèng mandhing. Kanjeng Nabi nèka ketika èdhâbu' nyabâ, mènta ambu ka malaèkat maot. Èntè' ghâllu. Masa' sakè' nga' rèya dhâbu' nyabâ? Bunèka polana ka ajunan Kanjeng Nabi, mon ka rèng mandhing. Ca'èpon Nabi Muhammad, mon lakar sakè' nyabâ nga' nèka, sadhâjâ rèng mandhing matè ta' osa sakè', sakè'na pasèttong ka ghulâ bhâi, tèghâl ghulâ kadhibi'ânna. Sè pentèng ommat ghulâ ta' osa bâdâ sakè' mon sakè' nga' nèka. Ca'èpon malaèkat, "Hadza ma qadarahullah." Ta' bisa, nèka ampon ètantowaghi Allah, sadhâjâ manossa nè matè pastè sakè', adâ' ta' sakè'. Lah, tapè ma' mèsem è mandhing, bânnya' rèng sèdhâ nèka pas mèsem, pas jembhâr, pas ngoca' rèng mandhing, "Lè', mayyidda jembhâr, jhâ' ghi' odi'na celleng, Lè', kapan matè pas bersè potè." Bâdâ-bâdâ sè dâ' iyâ. Lo' enga' rèng matè, enga' rèng tèdung, mè' mèsem, pola kèng ta' sakè'. Bânnè ta' sakè', para rabu, kèng ketika nyabâ èdhâbu' bi' Allah èpapaddhâng sowarghâ sè bhâkal ètempattana. Ngatèla' ka sowarghâ, enga' ka bhâjjhrâna abâ', enga' ka ontongnga abâ' sè bhâkal entara ka sowarghâ. Sakèng bhâdhân sè padâ bân ècacca ta' èkèrèna, enga' ka abâ' nèka sè ontong, polana sowarghâ la ampon paddhâng è dâ'eng mata sè entarna. Mangkana pas mèsem, mangkana pas jembhâr mowana, padahal padâ bân ècacca saèbu todhi', kèng ta' èghâressa caccana bhâdhân nèka, enga' ka ontongnga abâ' sè lambâ' abhâjâng ngajhi ternyata ta' sia-sia, ampon èpapaddhâng, pas enga' apa sowarghâ, jhâ' kèng èkatèla' ghâmbhârrâ orèng nèka la dâgghâ' èkaloppaè sakèng todhi' para rabu. Pas enga' apa, dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Mandhâr bi' Allah padâ amat salamet kabbhi. Èkaloppaè, mangkana pas mèsem, pas ngoca' rèng mandhing, "Masa' dhâbu' nyabâ sakè'?" Sakè' Kanjeng Nabi sè adhâbu ka alfi darbatin bis saif. Mangka ca'èpon ulama, "Dâ' ka sakè'na bâkto sakarat, ta' kèra bâdâ orèng sè kowat." Mayyit acerrèng mata mancella', dâri santa'na malaèkat sè ngala', dâri kajâna malaèkat sè nyenta'. Rabbal Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa amalan maqbula. Jhâ' sampè' kasèp nyo'on sapora, pong-pong ghi' nyabâ lancar jhâlânna. Bilâ nyabâ cakka' ghân lè'èrra, kasta bân tobhât adâ' ghunana. Nyo'on sapora lo' ètarèma. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Anèng mon sakè' mè' ta' aghâlubuk mayyit. Kodhuna mon sakè' kan aghâlubuk, èngghi? Mon dhâbu nyabâ nèka sakè', kodhuna aghâlubuk, para rabu. Ma' ta' aghâlubuk, pola kèng ta' sakè'. Orèng jhâ' tapakpak soko bhâi aghâlubuk. Allah, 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 kan iyâ kan? Sampèyan tapakpak soko nèko ta' sambi ca'-lonca'an sambi, Allah, Allah. Masa sakèng nyabâ padâ bân ècacca nèka ta' aghâlubuk? Hadirin, ca'èpon ulama, anapa orèng mon tapakpak sokona metto dârâ sampèyan mè' sambi abhulunthèng, sambi aghâlubuk, colo' sambi acerrèng, Allah, Allah. Ca'èpon ulama, kassa polana sè sakè', sokona tho', colo' polana bârâs. Soko nèka sè tapakpak nèka sè sakè', soko sèttonga bârâs, colo' bârâs, bhâdhân sè laèn bârâs, mangkana acerrèng, mangkana aghâlubuk. Orèng matè nèka alfi darbatin bis saif, padâ bân saèbu todhi' ècacca'aghi abhâreng ka bhâdhân. Acerrèngnga dâ' remma jhilâ, jhâ' jhilâna padâ bân sè ècacca jhughân para rabu. Aghuli soko dâ' remma sè kacèr, jhâ' makè soko sè kacèr padâ bân ècacca kèya. Bengkong sè kemma sè aghuli, jhâ' makè bengkong padâ bân sè ècacca. Mangkana mayyit nèka mon èpandi'i ca'èpon ulama bilutfin wa rifqin. Mon mayyit nèka èpandi'in, jhâ' jâ-kajâ. Karna sakèng dhâbu'na nyabâ nèka pagghun ghi' ta' marè ka mayyit nèka. Mangkana sampèyan mon bâdâ rèng matèya nèka para rabu, ghulâ bân ajunan nèka èpakon maca'aghi surah Yasin. Surah Yasin nèka toron rahmatta Allah, ahèr bi' malaèkat èlaonè. Mangkana sampèyan mangkèn ghi' odi' nèka èpakon asiwak, bân abhâjângnga asiwak, ngajhiyâ asiwak, setiap kalakowan bhâghus asiwak. Mon andi' kaju arok, èyatorè ngangghuy siwak kaju arok. Mon ta' andi', ngangghuy surban ta' ponapa, ngangghuy kodhung bân abhâjângnga. Sampèyan mon sè arukowan ngangghuy rukuna, dhi. Dhâddhi mon rukuna potè ollè 2 arè, abati' dâ' iyâ. Anapa mè' èpakona siwak? Orèng nèka mon asiwak setiap ibâdâ'â, maka dhâbu'na nyabâ nèka bhâkal èpaghâmpang bi' Allah. Faèdana siwak nèka bâdâ 70, ca'èpon Sayyid Abu Bakar Syatho neng kètab I'anatut Thalibin. Tapè faèda sè palèng tèngghi nèka bâdâ duwâ'. Sèttong, ketika matèya èkaghâmpang maca la ilaha illallah. Sè nomer duwâ', ketika matèya ghu'-lagghu' dhâbu'na nyabâ nèka ta' patè nyèksa èkaghâmpang para rabu. Orèng sala sangka rèng mandhing, polana koca' siwak èkaghâmpang dhâbu'na nyabâ, bâdâ orèng matèya ta' lem matè paèngalla'aghi siwak ètoro'-toro'aghi ka colo'ong dâi. Iyâ matè. Bânnè mangkèn nèka la abhâjângnga asiwak, ngajhiyâ asiwak. Empèyan nè, mon ta' andi' siwak ta' napa, siwak nèka lo' kodhu kaju arok. Kaju arok sè è Mekka kassa nyamana kaju arok kassa, lo' kodhu kassa. Sampèyan pan ta' andi' kaju arok, ngala' kaju kurmis padâ. Kèng jhâ' jâ-kajâ. Tako' kaju kurmis ta' lowang, ghighi tal-kathèl kabbhi. Nèka kaju arok. Tapè kan èlang sampèyan mon andi' nga' nèka kan? Èngghi, kan èlang. Siwak nèka bânnya' faèdana. Tapè ghulâ bân sampèyan mangkèn kan jhârâng sè andi'â siwak nèka, kan ghi? Mon roko' andi' kabbhi. Siwak nèka èkaghâmpang kalowara nyabâ para rabu. Orèng sè asiwak bân abhâjâng asiwak bân ngajhi asiwak, budiyân dhâbu'na nyabâ nèka ta' cè' nyèksana. Herra, sossa kabbhi. Dhâr salamet kabbhi. Bâjâ ta' kèra burung matè ghulâ bân sampèyan. Bânnè ko'-nako' tako' ongghu mon urusan bân matè nè. Bâdâ ka bhâkal terjadi ka ghulâ bân sampèyan. Ta' kèng ghulâ bân sampèyan mon abahas rèng matè karo sè èpèkkèr orèng sè matè karo kèng rèng jhubârâ', matè rèng jhârâjâ, rèng jhâlâu. Empèyan toman mèkkèr ghi, empèyan ghu'-lagghu' sè matè. Coba mon bâdâ rèng matè empèyan pèkkèr, "Ya Allah, tang tanang sè èosso budiyân, tang kopèng sè èberri'i kapas, tang èlong." Coba mèkkèr empèyan dhibi' nèka lho. Coba empèyan mon bâdâ rèng matè ro peddhem-meddhem bâjângaghi, sampèyan sè èbhundu' è langghâr labuna-labuna sampèyan sè ètalè'è, sampèyan sè ètangèsè, ana'na sampèyan sè acerrèng, lakèna sampèyan sè nangès, tarètanna sampèyan sè aghulu', sampèyan sè èbhundu', sampèyan sè èpèkol. Jhâ' mèkkèr rèng laèn abâ' nèka lho. Ghulâ bân sampèyan sè èrampaè sabâ' ghâlem kobhur, èberri'i dhing-dhing arè, èberri'i tana, ètopowè. Marèna èkaloppaè èdina'aghi molè. Ontong mon na' potona enga' ghi' è dâ'-sandâ' ghi' èentarè. Tor kadhâng na' potona loppa karo pèttong arè sè nangès, marè pèttong arè la ta' enga'-kènga'è polè. Bhender, bhender. Ghulâ bân sampèyan nèka bhâkal matèya kabbhi para rabu, bhâkal abâliyâ kabbhi dâ' ajunanèpon Allah. Mangkana molaè mangkèn torè yap-siyap. Yap-siyap, jhâ' ghulâ bân sampèyan kasoghi cè' siyap, padahal ghulâ bân sampèyan belum tentu soghi. Ka matè jelas matè, anapa ghulâ bân sampèyan mè' ta' yap-siyap ka matè nèka? Empèyan nèka jamin, lagghu' bâdâ sè ghi' odi' lagghu'. Kholil Yasin sè mangkèn ceramah nè, bâ' èpangghiyâ dâpa' ka 2 arè omorra, ta' èpangghi. Omor nèka lo' kodhu towa bân ta' kodhu andi' panyakèt. Kholil Yasin nèka sehat, ghi' ngodâ, apidato è mandhing sowarana ghi' santa', ta' andi' panyakèt. Molè ka Bhângkalan, ro-moro ta' lem matè. Dâri masih cocok, mati mendadak dâ' iyâ. Huh, jhâ' pempen dong ngara. Teppa' kerrèng apa dinna' rè? Ara mè' ta' ècekkel tempona toron di mobil ghellâ'. Molè ka Bhângkalan, enjâ' ta' lem matè. Sè nèngghu. Padâ ta' lem matè. Dhâddhi makè sampèyan padâ ta' lem matè. Amin. Kèng mon enga' ka matè nèka, ya Allah. Tako', empèyan toman mèkkèr ghi, mon ketika empèyan malam pertama di alam kubur, jhâ' empèyan pas èpèkkèr karo tatangghâ tok sè matè. Apa ta' toman mèkkèr sampèyan nèka matè? Abâ' nèka, nèka bhâkal matè, Bu. Bhâkal èdina bi'-dhibi'ân, Ka'. Sè mangkèn sampèyan nèka berharga, bâdâ ponapa arembhuk ka sampèyan, bâdâ ponapa napacang sampèyan, bâdâ ponapa èkatako' mon ta' sampèyan. Èngghi mangkèn ghu-lagghu dâ' paraddhuna sampèyan. Èdina'aghi bi'-dhibi'ân, pèttong arè ètangèsè, marè pèttong arè kaloppaè sibuk, nyarè laèn. Sapèdana sampèyan ètompa' orèng, romana sampèyan èghântè bi' ana'na, binèna sampèyan alakè polè. Bâ ta' iyâ, Bu? Apa èdhântè'a? Ghulâ messen ka binè' ghulâ, "Lè', mon engko' matè kaadâ', mon ghi' paraddhu kakè, alakè ghu bi' ghulâ." Apa èdhântè'a? Alakè. Pas atanya nè'-binè', "Mon ghulâ matè kaadâ', Ka', èko?" Sossa sè nyambidhâ ko', ngoca' abinè polè tako' ètapok. Ngoca' ta' abinè polè, iyâ masa' ta' abinè, adâ' iyâ. Soalla mon rèng lakè' nè kan ta' padâ bân rèng binè', Bu. Mon rèng binè' nèka para rabu èdina matè bi' lakèna biyasa, Ka'. Karna rèng binè' nèka nomer sèttong. Biyasa aladhin dhibi', biyasa bâ-kombâ dhibi', biyasa atana' dhibi', biyasa aladhin dhibi'. Mon rèng lakè' nè kan biyasa èladhinè, biyasa èkombâ'aghi, biyasa èsadhiyâè, tadâ' mangkèn. Bân polè mon abahas kabhutowan, rèng binè' nè rang-rang bhuto ka rèng lakè'. Kèng mon rèng lakè', aho-aho. Mangkana mon rèng lakè' nèka, mon koca' èdina matè bi' binè' nèka mellas ongghu, lo' padâ. Mon rèng binè' nèka tegger dina matè lakè' nèka sampèyasa. Rèng lakè' nèka ghulâ toman tapangghi bân rèng lakè' pas ngoca', "Kèyaè, pokong rèng lakè' nèka mellas nèka mon èdina matè bi' binè. Ghulâ toman èdina matè bi' embu' lo' mellas nga' nèka, mon èdina matè binè nèka mellas luar biasa, Kèyaè. Jhâ' alam nèka rassana atèkep, Bu. Alam rassana atèkep." Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Mangkèn la abinè polè, Ka'?" "Èngghi, Kèyaè, ko'." Langsung abinè. Tanya'aghi bi' ghulâ, "Mangkèn paghun atèkep, Ka'?" "Abukka', Kèyaè, ko'." Alam, alam. Ma' ghellâ' sampèyan. Apa èko? Iyâ, arèya engko' nyangghu adhep-dhemma bi' kakè. Pola pèra tutang ghântangan bhâi, ko'. Iyâ, ta' la kabârâ' rèya. Mon masalah engko' dâ' iyâ, iyâ mangkana pata' atolè, iyâ dâ' iyâ, engko' bâdâ dâ' iyâ tok dâ' iyâ. Bapak Ibu hadirin yang saya mulia, èro dhâddhi robot ko' bi' kakè dâ' iyâ. Huh, pangkabin sakalè. Cermet ko' ka rèng dinna' nè. Apa dâri ngodi pata' èbâghi atolè dâ' iyâ? Hah? Ella kabin bi' empèyan? Endâ' empèyan? Empèyan endâ'? Tako' ka binèna. Lan romana tako'. Aduh, empèyan orèng. Ko' ta' bângal kèya syuting rè, tako' dâpa' ka nè'-binè'. Orèng nè mon matè paddhâng, Fir'aun nè padâ paddhâng kèya pan matèya padâ rabu, kapan matèya paddhâng narakana. Bâh ngoca', "Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin." Kaulâ iman, Pangèran, èngghi, èngghi kaulâ parcajâ naraka bâdâ ongghu. Èngghi, èngghi kaulâ parcajâ. "Wa ana minal muslimin," kaulâ maso' Islam. Maso' Islam. Malaèkat ajâwâb, "Al-ana wa qad 'asaita qablu wa kunta minal mufsidin." Ca'na malaèkat, "Bâri' dâ' emma ka'è." Kasèp Fir'aun maso' Islam, Islam ma' ta' ètarèma. Anapa? Nyabâ ampon dâpa' ghân ghor-ghoro. Mon la dâpa' ghân ghor-ghoro nèka, maka semua sudah tidak bisa dikembalikan kepada pengaturan awal. Manossa nèka ta' ètarèma, dâ' remma saos mon dâpa' ghân ghor-ghoro. "Innallaha yaqbalu taubatal 'abd ma lam yugharghir." Tobhât nèka ètarèma mon nyabâ ghi' ta' dâpa' ghân ghor-ghoro. Kèng mon la dâpa' ghân ghor-ghoro, adâ' faidana. Alhamdulillah, dimanding pada malam ini berkumpul, bukan tujuannya harta, bukan mencari jabatan, tapi satu, mencari syafaat Nabi Muhammad. Dâlem kabâdâ'ân sehat, nyabâ ghi' ta' ghân ghor-ghoro. Dâlem kabâdâ'ân andi' kakowadhân untuk mènta ka Allah bân ibâdâ, bân dâlem kabâdâ'ân ibâdâna bân parmènta'anna bi' Allah ghi' ètarèma. Mandhâr èparèngè istiqomah para rabu. Jhâ' kobâtèr, sampèyan sè amolodhân nè bhâkal salamet kabbhi. Jhâ' kobâtèr, sampèyan mangkèn sè hadir nèka bhâkal bhâjjhrâ kabbhi. Mangkana ghulâ madâpa' è man ka'dimman, sènga' jhâ' sampè' ta' amolodhân. Jhâ' sampè' ta' amolodhân. Mas'ala kèng carana amolodhân napa ca'na sampèyan? Mampu abâdâ'aghi acara dhibi' è roma, abâdâ'aghi atorè. Ta' mampu, nyombhâng ka masjid dhâggi' malem 12. Entar ka masjid pola ta' mampu sampèyan, pola andi' nyèyor, ghibâ ka masjid nyèyor. Molèna ngibâ samangka. Èporo' pè ko'. Lha mon sampèyan mangkata ngibâ nyèyor, molèna pagghun ngibâ nyèyor kan burung sè èbâghi ya berarti. Iyâ, bân polè manding ella jhâ' bâli dinna' engko' tokang, yu. Ha, jhâ' è dinna' mon 12-an ana'na ka masjid pas molè ta' bângè bâ jhâ' èsentè' kopèngnga dâpa' ka bengkona. Ta' entos. È matèmor ollè lanas. Addu è jhubârâ' ollè apel. Arèya apel è buntu. Anèng èangka'aghi tapè èbuko'è dâ' iyâ rèya. Pa' èkakana dâ' remma rèya. Pa' ka mobil. Hah? Bâ' ka mobil. Iyâ rèya, bâdâ remma sè èkakana rèya. Hah? Bukan dâ' remma, rè ro jhâ' kakan mon dâ' iyâ rèya. Apalagi ngèro kakan ta' kèra ghi' buntu dâ' iyâ. Intina lè dâpa' ka nè'-binè' dhâggi'. Mangkana, molodhânna mangkèn sampèyan mandhâr dhâddhi lan-jhâlân syafaat. Jhâ' karo amina molodhân, lho. Karo amin ta' molodhân, lo' mandhi. Wah, amin, salamet. Cerrè'. Jhâ'. Haram ta' kèra ghibâ budiyân. Dina bisa molodhân dhibi', molodhân dhibi'. Pola ta' bisa nyombhâng ka mosolla, nyombhâng ka masjid, padâ. Sakadâr jhâ' nya'-bânnya' nyombhâng, nokor kamampuan. Bisa abâdâ'aghi acara dhibi', abâdâ'aghi. Mon ta' bisa èparajâ, ta' osa jâ-rajâ, ngala' samampuna, ta' osa tang-taotang. Tako' ka Sorbhâjâ, nompa' dokar, acarana rajâ, ollèna Bang Mekkar. Nah, akopa' jhâ' rèngan nasabah rèya. Nasabana Bang Mekkar kabbhi. Dina. Sè pentèng ghulâ ngabâlâ, pokok mon bâdâ rèng ngaotang saè 1 juta, pas mabâli 1.100.000, jiyâ hokomma riba, ajiyâ hokomma haram. Kor la ngabâlâ, ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' ta' pa-apa, jhâ' kakè bânnè tang sapopo. Sè pentèng jhâ' rè pangajiân, ètoro' sakalangkong, ta' ètoro'. Lu, lu. Pon, kèng mandhâr padâ'â salamet. Dhâddhi, bânnè dhunnya tojjhuwân ghulâ bân ajunan. Mon dhunnya tojjhuwân, tantona Qorun sampè' mangkèn paghun odi' para rabu. Bânnè jabatan sè paraddhu, jhâ' sakènga jabatan penting Fir'aun mangkèn paraddhu jhâ' no'o. Ternyata sè parlo nèka coma salamet. Bân salamet nèka lan-jhâlânna sala sèttongnga kalabân syafaat nèka. Mangkana ghulâ bân ajunan ketika maulud, "Narju syafa'ata min Muhammad law kunna nartakibul muharram." Allahumma Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Isyfa' ilallahi ya Muhammad yaumal qiyamati kay nun'am. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Narju syafa'ata min Muhammad law kunna nartakibul muharram. Kaulâ ngarep syafa'atta Nabi Muhammad. Law kunna nartakibul muharram, meskipun kaulâ sadhâjâ nèka lebur lako dhusa, tèghâl makè dhusa, kèng mon èghibâ bi' Nabi Muhammad, adâ' carètana rèng mandhing maso' naraka budiyân. Isyfa' ilallahi ya Muhammad, yaumal qiyamati kay nun'am. Syafa'ataghi budiyân Nabi Muhammad, yaumal qiyamah, neng arè kiyamat, kay nun'am. Ma'lè kaulâ sadhâjâ sè hadir nèka ollè nè'mat. Mon la èsyafa'ati bi' Nabi Muhammad, tadâ' carètana orèng maso' naraka. Amin. Mangkana kaulâ bân ajunan, "Syaffi'na ya Rasulullah, syaffi'na," mandhâr ta' nyèddhinga naraka. Ta' kèra bâdâ kowat ka panassa naraka nèka para rabu. È bâng-labângnga naraka nèka malaèkat Zabaniyah asadhiyâ sandal. Sandal nèka èghâbây dâri mardhâ naraka. Setiap orèng sè maso'a naraka èpangangghuy dâ' ka mardhâ nèka. Mè' kodhu kèng pas sampè' ngangghuy ka sandal sè dâri mardhâ nèka. Ghân soko èabângngaghi è attassa mardhâ, otek nèka ngalkal para rabu sakèng dâri panassa. Pas dâ' remma sè maso'a naraka jhâ' rèngan mardhâna saos, è lowar naraka la mangalkal ka otek. Sè èkakan kaju zakkum. Zakkum nèka dhuri padâ bân jhârum ka saaka'-carangka' nèka sè èpakon kakan. Sè ketika èkakan zakkum ka'dinto para rabu, ta' maso' bân ta' kalowar, cekka' kabbhi èrung-gherrungan. Ketika arjhâng, arjhâng èberri' aèng pan èyènomaghi tèma, pan tèma ngalkal nèka èyènom, ngalocor rung-gherrungan bân tabu' nèka aghili alèllèyan tadâ' sakalè. Masa' kowat kaulâ bân ajunan kadhi ka'dinto, mandhâr padâ'â met-salamet kabbhi, dhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi, dhâr padâ'â tekka hajhât kabbhi. Bân sèra sè maso' sowarghâ budiyân torè patang ghibâ jhâ' maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân. Orèng soleh nèka bisa ngibâ orèng laèn. Mon sampèyan soleh pas maso' sowarghâ, ghibâ sè laèn. Padâ ta' ètemmo makè Kholil Yasin, kèng mandhâr padâ'â met-salamet. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Demikian sekilas info. Kami bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita. Sajjhâm, yu. Korang? Ih, kamu kurangan ya. Aku udah. Hah? Saya harus pindah, nyebrang ke Telango. Kaulâ nèka berangkat ghellâ' pagi para rabu, jam 7.30 sudah berangkat. Pengajian pertama tadi di daerah Pasean, Pamekasan. Ba'da duhur pindah Sokobânah Utara, ba'da asar Sokobânah Dâjâ. Dâri Sokobânah langsung ka kanto. Dâri kanto pindah ka Telango. Dâri Telango molè dâpa' ka roma kol 3. Sobbhu ngèmamin, ngajhâr è compo', pas nemmonè tamoy. Marè nèka, mangkat polè. Abâli ka roma, ghu' malem polè. Torè pèkkèr, bilâ tang ana' sè andi' alè' mon dâjâ tok. Sobbhuna kè, sobbhuna kè, ko. Lè kabâlâ sobbhuna marè ngèmami langsung ngajhâr, marè ngajhâr, ècandhek bi' tamoy. Marè dhiyâ mangkat polè. Tapè dhigghâl, mandhâr nèka ètarèma'a ghâbây parjuwangan untuk nekkanè hajhâddhâ ommat Nabi Muhammad nèka. Bânnè kèng ta' lesso-lesso, bânnè kèng ta' paya-paya. Kèng kalabân nekkanè hajhâddhâ ommat Nabi Muhammad nèka mandhâr hajhât kaulâ bi' Allah budiyân è akhèrat èpaghâmpanga. Lè'-lè, buru ponapa polè pas sè ngajhi ngat semangat nga' mandhing nèka. Ba'da maghrib hadir. Nè'-binè'an neng-enneng dâ'-adâ' kabbhi. Dâpa', langsung jur-ngonjur dâ' iyâ. Cè' lebur ngajhi dinna' nè. Allah, akè' to'ot. Dhâddhi mon sè lakè' nyangghu dâ' to'ot bi' kakè dâ' iyâ. Nyangghu karo nè'-binè' sè andi' to'ot. Huh, jhâ' mon pangajiân ta' è dimma nè'-binè' dâ' iyâ, Ka'. Neng dâ'-adâ' langsung dâ' iyâ, rè. On, akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma balligh ruha sayyidina Muhammadin minna tahiyatan wa salama. Wajzihi anna afdala ma jazaita nabiyyan an ummatihi wa atihil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wab'athul maqaman mahmudan alladzi wa'adtah ya arhamar rahimin. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabiyyikal karim, fa afid alaina bi barakatihi libasal izzi wat takrim, wa askinna bi jawarihi fi darin na'imi wa na'imna fil jannati bin na'imil muqim. Allahumma adkhilna wa jami'al hadirinal jannata ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna bihi yauma yastashfi'u bihil khalaiqu fatarhamuha. Allahumma akhtim akhira kalamina biqauli la ilaha illallah. Warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmad al-Mustafa Sayyidil Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.